Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 1 tarík Me 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Hindustani but ekkán 30 zon Rohingya loi dóijje Sri Lankat. Militariye sétai gáyel goijje nojuwan hodúnore. Mongdor uttore Mongnoma farar perecani. Tagirar modrasar mamela hókumotore duc nodiyólla hoiyé muzhabi wozire. Ritirongot dahaiti sina húna ókkole goijjé hoi boyan. Hóboror tofsil. Sri Lankar doijja címa suñiye Hindustanor but ekkán ítara címat bekanuni goille de tolla dóri felai but yíanottí 30 zon Rohingyare basai loiyé. Zere 16 zon gura fuainó asé buli adikar ókkolor torfottí hoiyé. Butot dui zon Hindustaniye lot faiyé, ítarare bekanuni címa faraiyé de yíanolla kanuni tahkik gorér. Gura fuain 16 zonot ek zon 15 dinna, arek zon 4 maicca yó camil asé. Ítarare hangami modot ókkol diyé buli Sri Lankar nevir torfottí hotá hoibar ijazot asé de Wala Kulugeye hoiyé. Rohingya 30 zonottí háñt zon morot ar háñt zon miyala edde 16 zon gura fuain ítarare hifazot loi zoruroti dabai hána ókkol di raikké. Hindustanottí Rohingya ókkolore Sri Lankat foóñsai diya zar hoi tehkik goróiya ókkole andaca gorér. Ehónor halotot Hindustanot begór Rohingya ókkol Hindustan eri dibolla mojbur gorá zadde tolla andaca yekinot bodoler de yíano dahá zar. Yazin Sri Lankat dórat foijjé ítarare honó ekkán faisala gorí fare fán elakar adikar ókkolore gosái diyé. Mongdor doinor Tomfokue hode Kolongor Fukdakottí gáñti mari táikke de militari hodúne nizor kedittí wafes górot zargói de e farar janab Abdul Rohimor 16 bosóijja nabalek fua Muhammad Toiyibore rastattí dóri bok loi insaniyot sára mari gáyel gorí diyé. Ziyánor zoriya lori sori nofarer ar matiyó nofarer de halotot óigiyé goi. Endilla muc sarai aiyér de 50 bosóijja janab Saleh Ahmodor edde 11 bosóijja Efzur Rahman Moulovi Abdus Salam, 12 bosóijja Abdul Cukkur Dos Muhammod edde 8 bosóijja Umor Faruk Sultan Ahmodore honó hotá sára nahókot dóri mara dóraiyó goijjé. Militari Retirong elaka Kóre Kogor gáñtir hókumor nise anjam dede gáñti ekkán de yíano zana giyé. Yían óiye de RIR riport. Mongdor uttore Mongnoma farar hókumotor biddiyahána gelle macor 25 tarikottí loti cúru gorí 45 zon militariye gáñti mari táikke. Mongdor elakat raitta nonilibar hókum raitor 9 bazettí beinna 5 baze fán óileyó Mongnoma farat militariin giyé de yíalottí 7 bazettí beinna 5 baze fán gorí 2 gónta borai diyé. Militariine bebokto bemoka maincór górot zai ijazot sára ziín mone hoó iín loi zagói. Ek dine petrol 4 litar, dargúa, sáf faní ókkol farar zimmadorottí intezam gorí diya foré. Ar biddiyahánar montí aza goróde nojuwan ókkolore dóri tehkik goré, talac goré. Ziyánolla dinottí dine manúic ókkol perecanit táke. Yían óiye de RIR riport. Renguna Tagira mazé madrasa ókkol maa batar aduma dawa loi tala mara foijjé de yían urustul óibattí basaibálla gorá foijjé buli Tagirar zimmadare zahér gorí baade maa bataye ziín gorér iín dec urustul noóile urustul ófan gorédde gorom mezacor fatrazi hárkot ziínot hontará camil asé, rehbari hone goijjé, hone modot goijjé bekkún hoói fare buli muzhabi wozir Tura Aung Kye hoiyé. Lekin iínor kilaf karwai goríbar adikar nái, sáf sáf gorí hoitó sailé NLD-r hókumotottí uddá karwai gorí fare de adikar nái buli yó hoiyé. Etolla hókumotore hosúri nodi buniyadi ain kanunore hosúri dibálla edde adikarore buzíbálla yó hoiyé. Ór de mamela fozzat bekkúnot nizor ek decóitta hísafe ettehad táki milizuli samna gorí hál goríbar kucíc goríbálla edde adórmore dórmoye zitibó de yíano hoiyé. Daw Aung San Suu Kyi Manilattí wafes ailé mamela tulí di zeddúr fare eddúr modot goríbo buli hoi wada yó goijjé. Ritirongor Ufok farar mazé gelle macór 24 tarikót daháiti gorí manúic mari felaibólla kucíc goijjíl dé wakiya ekkán óiye, ziyán musólmanor uore bazái di fozzá tulibólla gorom mezac ektorfá fosón ókkolé kucíc goijjíl. Ze górot daháiti gorí Daw Pruma Grire zorái dil, íba aijjó ziyañta asé. Reterong daktorhánat elac gorí ehón behétor hálot óiye. Hóke hók montí aibólla kucíc gorí daháiti goijjé dé ítararé kanunor torfótti séza di faribólla toiyari gorér. Daháiti goijjé dé ítara muk gúri diya Bormá hotá hoileyó lebáiya dé yían edde siná húna manúic dé yían sinnó faiyé buli hoi boiyan goijjé. Retirongor elaka Óufok fara yían Zidibrong gañrat edde 3 nombor címa sóin elakat foijjé dé etolla Zidibrong gañratottí mamela yían dóri hál gorí zadde yían hóbor faa giyé. Daháiti mamela yían óiye dé woktót Zidibrongor mosjidot oin dórai diyé dé mamela yó óiye.